Televidentenan, nos a bini especialmente San Nicolas awe pa nos siguiente mesa rondo. Awe ta toca nos turno pa papia cu nos minister Mike de Meza, nos minister di Finanzas y Utilidad. Awe nos a bini na e oficina auxiliar di Ministerraad, loke antes tabata e oficina di ambulance. Nos lo bay aden awor aki pa cuminsa nos entrevista cu Minister de Meza. Bon bini na Mesa Rondo. Televidente, na manera nos a splika un ratu pasá, nos ku nos tabata pafó, nos programa awe ta dediká na parti di finansas, parti di utilidat i klaro, nos tin e promé mandatario kende ta esun ku ta enkabesá e dos portafolionan aki i ta un plaser di ta awe den ofisina auxiliar di Ministerraad. Minister de Meza, bon bini den programa di Mesa Rondó. Aunke eigenlijk mi ta kere abo no mester bisa mi bon bini den e ofisina auxiliar di Ministerraad, pero nos ta bay comparti esey un tiki cu otro. Masha masha danki Tom. Nos ta hopi contento cu Mesa Rondó pa prome bia ta na San Nicolas. Awe nos ta den ofisina di gobierno caminda Conseho di Minister ta reuni den e sala aki na San Nicolas. No, i pa mi mi ta bisa bèrdat, mi ta keda impreshoná ora mi a drenta aki den e manera e bunita binnenhuisarchitectuur ku a wòrdu hasí akinan, e flurnan di palu den e sala di konferensia ku nos ta akinan, ke mi por bisa e ta un ofisina tur afó i San Nicolas mes ta orguyoso di tin e ofisina aki na su disposishon. Sigur, sigur. Promé ku nos kuminsá eigen riba e parti plataforma, lógikamente nos ta den un periodo di elekshon. Bo ta un persona ku ta tin hopi aña kaba di elekshon. Kiko eigenlijk bo mira ku a kambia den e añanan ku a bini e kampaña aki kompará ku pasado? Kiko ta kambiando den polítika? Tin tin diferente aspektonan bo ta mira ta kambia. Unu ku ta hopi opvallend ta bo ta mira ku kasi no tin bòrchi mas ku ta wòrdu pone riba kaya òf den kurá di hende. Esei ta un kambio hopi grandi ku mi a nota. Mi ke sa Te awor ki mi a wak, si mi ta korekto, tres bòrchi. Ántes, algun aña patras, bo por a mira bòrchi na kada skina, kada sinkuenta, shen meter tin bòrchi. Mi ta orguyoso ku partido avp ta e promé partido ku a bai den e direkshon aki. For di aña 2005 e desishon a wòrdu tumá dentro di partijraad, bou di e konsepto, e voorstel tambe di nos lider di partido, señor Mike Eman, pa nos baha e tipo di campaña ey y focus mas riba contenido real di locual abo como un partido tin pa ofrece pueblo y na fin di dia wak si pueblo ta acepta e locual cu bo ta splica pueblo cu bo intencion ta, e programa di partido y na fin di dia ora bo bay goberna, bo goberna realmente tambe a base di E programa di partido ku ta bira eigenlijk e programa di maneho di gobièrnu. Nos hasi esaki na 2005, tabata tin algun bòrchi di partido, na 2009 el a bira muchu ménos i awor aki na 2013, si bo mira, ami no ta sigur, pero sigur mi no tin ningun bòrchi di, komo ta bisa, di partido. Tin na kas di partido bo por tin un bòrchi, gewoon, pero esei ta ègt Di kasnan di partido di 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 partido avp. Anto mas tantu e ta un bòrchi ku por ilustrá nos lider, por ehèmpel, òf lo por ilustrá un kandidato partikulo ku ta einanan na un kas di partido. Pero vèrder esei esei a kambia hopi. Tambe bo ta mira ku pueblo den kampaña ke realmente skucha di e partido polítikonan unu kiko ta e locual cu nan lo ke bay haci den e periodo nos dilanti pa nan por scoge esaki, nan ki contenido. Y e pueblo no ta mind pa scucha e locual a pasa den pasado, pasobra semper e pasado ta keda un referencia y pa bo haya e merito di cualkier gobierno cu a sinta haci un trabou y e opositornan Bo mester tin un referencia di unda bo tabata ta y kico bo a bin ta haci. Nos tin hopi aprecio p'esey. Bo ta mira tambe cu pueblo no ta bay tras di storianan populista mas, pero nan ke pa bo bo argumentacionnan ta bon onderbouwd. I bo ta mira ku pueblo ta skucha mas i ta lesa mas i ta mira tambe kiko ta pasando mundialmente i esei ta bon, e direkshon ei nos tin ku bai. Bo ta mira tambe tòg ku tin tambe un tiki mas akseptashon ku por tin diferensha di opinion. Bo ta mira ku tòg hopi mas persona awendia por diskutí polítika i por ta di diferente ideologianan i para tras di diferente partido ku diferente opinionnan i tòg ku tur rèspèt ku esaki lo mester tin trese kuné. I esei ta bon, nos ta bayendo den un bon direkshon. Mi ta kere ku e gobièrnu sintando awe tòg a ilustrá i e ta di signatura di avp, pasobra ta nos a sinta den gobièrnu sin un koalishon i e manera ku nos a goberná tambe, nos a goberná hopi habrí, nos a respetá tur hende su opinion, nos no tabata un gobièrnu i nos no ta un gobièrnu ku ta persiguí hendenan paso nan ta di un otro ideologia polítiko òf nan tin un opinion distinto. Nos ta respetá esei, ku argumentashon nos ta debatí ku otro i na fin di dia nos ta ehekutá e programa di maneho di gobièrnu. I bo ta mira ku pueblo, unu, a akseptá esaki, dos, a apresiá esaki tambe, i tres, e ta trese tòg e nivel di polítika riba un otro nivel. Na momentu ku nos kai bèk den e tipo di polítika ku bo no por ekspresá bo mes, paso òf bo ta ku nan i si bo no ta ku nan bo ta nan enemigo, no ta bon, e no ta bon pa e proseso demokratiko, e no ta bon pa e bida sosioekonómiko, e no ta bon pa nada. Ta dilanti nos tin ku bai, nos no por kai atras. Na aña 2013 nos mester por respetá opinion di otro, hari ku otro, duna man, brasa otro i por ta di diferente ideologia polítiko. Mi ta kere esei ta hasi e nashon Aruba grandi. I bo ta mira ku esei tambe den kampaña ta kambiando. Bo ta mira esei tambe ta duna espasio ku pueblo por ekspresá su mes mas mas fuerte, fuerte den e sentido unda nan ta pará, kiko nan ta kere ku ta e bon kaminda, asta kiko nan eskogensia aparentemente ta bai ta dia di votashon. Ta promé biaha den historia ku ami a presentá polítika, promé ku mi ta den politik i asta awor aki, ku mi ta mira ku tin un akogida asina grandi pa pa un partido, i den e kaso aki ta e Partido Berde, e partido avp, ku unda ku bo bai bo ta mira kon famianan ta sali for e kas, bin kuminda bo, brasa bo, ku asina un sonrisa grandi riba nan kara, ta bisa bo tambe e bon trabou ku nan ta haña, ku a traha duru, un bon trabou. Nos ta bisa nan kada bes ku ainda falta hopi trabou. Nos ta apresiá masha hopi mes, pasobra esei ta e satisfakshon, esei ta e pago ku bo ta haña ora bo goberná, ku bo ta traha duru ku tur honestidat, sinseridat i boluntat determiná pa yuda Aruba hasi bo mihó trabou i e pago ku bo ta haña ta e satisfakshon di pueblo ku ta apresiá e trabou ku bo bin ta hasi i nan ta bisa bo tambe ku nan lo sostené bo persona òf souiso e partido. Dus e ta great. Asta hopi kasnan ku mi ta bai ku por ta di oponentenan polítiko ku kaminda e eskogensia di e famia, tòg nan ta bin pafó, nan ta hari, nan ta brasa bo, nan ta por ta bisa bo bo sa, tòg nan tin un diferensha di opinion polítiko, pero hopi di nan si ta ekspresá i bisa bo stan a traha duru, bo stan a hasi bon trabou enzovoort. Entonces e ta great, e ta great. Mi ta kere esaki, e direkshon ku kampaña ta bayendo, e ta bayendo bon. Bo ta mira tambe ku no tin mes un kantidat di plaka tampoko ta wòrdu hinká den e kampañanan polítiko. Ántes esaki tabata bai, si bo mira kon e tabata tuma lugá for di tur propósis. Awor aki tòg e ta ta keda hopi nuchter, hopi riba kontenido, manera bo a bisa, di tópiko, di programanan di partido. E T-shirt t'ei ainda i tin algun gadgets chikitu ku sticker. Pero e bandera tambe t'ei. Pueblo ta keda gusta e bandera, pero bo ta mira asta e banderanan ta bira ménos i e tópiko ta konta. E kontenido di bo storia, e kontenido di bo programa komo partido i tambe e track record, no? Tambe e lokual ku bo tin, ki bo a hasi, si bo ta den gobièrnu òf den Oposicion. Nan ta echt Awo, parti tin un parti, logicamente, tin e cultura. Nos ta tin un cultura basta fuerte, caminda hopi biaha, hendenan tabata vota a base di loke e partido por haci pa nan y no locual nan por haci pa e partido of loke e partido por haci pa henter e comunidad. Nos por deduci cu esey poco poco ta cambiando of nos ta sinti cu ainda tin un forsa fuerte di esnan cu ta hopi a base di cosnan material cu nan ta verwachta di e gobernante? Si, e ta cambiando, e ta cambiando hopi. Einan tin dos parti. Un parti ta kico e gobierno ta haci pa mi, manera Tommy ta rece dilanti, y e otro parti ta pa ken mi parientenan a vota of mi famia ta vota. Bo ta mira tur dos ta cambiando. E gran parti di pueblo no ta tras mas di locual maña di e gobierno. Nan ke mira un mehoracion en general pa pais Aruba. Pueblo a bin ta comprende cu si pais en general ta haci miyo, nan tambe lo haci miyo. Y tambe bo ta mira duidelijk cu pueblo a realisa cu nan no por keda den e sistema anterior bieu cu si mi abuelo, mi tata, mi mama a vota pa un partido, ami ta keda vota pa e partido ey. Tambe bo ta mira esaki ta cambiando drasticamente. Cada persona ta asumiendo nan responsabilidad y ta exigi di bo pa bo demonstra durante gobernacion of den oposicion cu bo ta trahando pa e pais en general y tambe ta scucha locual bo tin pa splica nan pa e siguiente periodo, kico ta bo programa di partido pa ora bo drenta den gobierno y nan ta tuma e decision basa riba nan mesun analisis di e dos partinan aki. Cu ta algo sumamente bon, mi ta kere e generacion hobennan ta contribui na esaki grandemente, paso nan ke para riba nan mes, nan ke tuma nan mesun decision, nan ke analisele pa nan mes y nan influencia na nan mayornan, omonan, tantanan ta positivo, paso te hobennan mas tanto cu ta bin cu e rasonnan mas fundamental dicon mester vota pa un persona of un partido y nan ta wak e interes general paso hopi di hobennan kier yega na nan cariera, na nan objetivonan nan mes. Nan ke Nan ta weta e bigger picture. Corecto, nan ke wak e bigger picture y nan no ta interesa di abo duna mi algo. Hopi bia nan ta bisa bo tambe, mi no ke nada di ningun partido politico, mi no ke nada di ningun gobierno, Ma bai afó, ma bai studia, mi ta bin bèk, mi a traha duru, mi parientenan a traha duru pa mi haña un edukashon i ami ta bai sòru pa mi kariera wòrdu formá dor di mi trabounan. Lokual si mi ke di gobernantenan ta pa nan traha na e interes general di nos pais, hiba e pais dilanti. Esei esei ta algu sumamente positivo. Mi mes tin mi yunan i ora mi skucha nan papia ta den e mesun stramin aki. Bo ta skucha nan ta papia i e ta duna bo hopi satisfakshon paso esaki ta mustra bo ku tin un speransa positivo hopi grandi pa e futuro generashonnan ku Aruba ta bayendo den e bon direkshon. Den e periodo tras i lomba kinanan bo ta ta minister ku praktikamente ta tin e kartera na mas pisá. Finansas mi ta kere ta un dolor di kabes tur dia. Pero banda di esei tambe utilidat a trese basta kambionan grandi den esaki. E accomplishmentnan nos a kaba kiko nan ta ta durante kuater aña. Awor, meskos ku e lema di partido ta bisa bon trabou, pero kiko falta? I den bo kartera kiko bo lo mira anto ku ta e kosnan bo ta bisa, wèl esakinan ta e kabes di e batayanan ku nos mester bai expect den e próksimo kuater aña. Riba, riba, en berdad, Tom, e carteranan tabata hopi, pasobra e tabata finanzas, comunicacion, utilidad, energia, y mi tabata tin, dus gran parti di e companianan estatal tambe, bou di mi encargo, y acerca di esey mi tabata e vice prome minister, cu na momento cu nos prome minister Mike Eman lo ta pafó di Aruba, e ora ami tin cu asumi e trabou ey. E tabata hopi trabou, paso tur hende sa cu e prome minister di Aruba Mike Eman no ta drumi, ta traha masha duro mes. Anto ora e no ta ey, e ta follow up tambe for di paisnan afó, e ta yama y trabou tin cu sigui traha. Anto esey semper nos a cumpli cune, e ta un kabinet cu a traha sumamente duro, femein ta. trempan te anochi martugá lat tur dia nos ta trahando. E ta asina ku en bèrdat den e parti di telekomunikashon ta bayendo sumamente bon. Diferente kompanianan ku ta establesé na Aruba ku ta den e sektor aki ta hasi invershonnan, teknologianan ta kambia. Nos kompania estatal tambe ku ta un di e kompanianan en general na Aruba, si bo ta konsider'é un kompania públiko òf kompar'é den sektor privá, ta hasiendo un tremendo trabou, un trabou di nivel sumamente haltu, kalidat, i nan ta invertiendo. Nos ta bayendo den e direkshon di e 4G, anto muy pronto ta bay tin otro tecnologianan cu ta bay bini, dus esey ta bayendo sumamente bon. Hopi inversion a wordo haci na compania estatal Setar, por ehempel, pero bo tin tambe e parti di utilidad sigur cu nos a bin ta haci hopi trabou. Nos a analisa e situacion mundial pa cu e parti di energia. Energia ta keda un topico, Tom, cu nos no por biba sin energia. Nos bida ta wordo gedraaid riba energia. E ta algo sumamente importante, pero tur otro cos rond di nos tin di haber cu energia y nos sa kico ta e retonan grandi cu mundo tin pa cu e situacion di e petroleo cu tin na mundo, gas natural tambe y otro formanan, carbon, pero energia alternativa. Nos a escoge pa por scapa Aruba for di un époka sumamente difísil ku ta nos dilanti, nos ta den dje kaba, pero e ta bai bira mas difísil, ta e époka di eigenlijk difikultat di rekursonan energétiko ku nos a konosé pa hopi aña, fosil. Nos a eskohé pa bai den e rumbo di energia alternativa, esaki no ta bai un dos tres, e lokual ku a pone nos bai den e rumbo ei ta ku nos a primirá kiko ta difikultatnan, nos ta biba kuné, nos a pronostiká esakinan anteriormente i nos a kuminsá kambia e direkshon di Aruba. Aruba tin e bendishon ku nos tin un abundansia di solo, abundansia di bientu i nos ta kompletamente rondoná ku osean, ku awa, laman, ku tin hopi forsa, pero tambe tin, ban bisa, tin e rekurso di diferensha den temperatura ku bo por usa, ku ta un forma di energia tambe. Dus nos tin e bendishon ei i nos mester hasi uso di dje. I lastima ku pa hopi añas esaki no tabata e kaso. Ora nos a drenta gobièrnu nos a traha den e direkshon aki di bia. Nos tin eigenlik e doel, e objektivo pa na aña 2020 pa nos ta 100% independiente di rekursonan fosil. E ta bayendo den bon direkshon. Pero pa bo yega einanan ta un periodo di transishon ku bo tin ku hasi, lokual nos a skohe pa p'e ta unu, pa oumentá efisiensia dor di sistemanan ku nos ta usando den kompanianan estatal, ku ta konvertí e manera ku nos ta traha, por ehèmpel, awa potabel, ántes bo tabata hasié ku evaporashon, destilashon, nos tabata desiliná. I awor ki nos ta hasié ku seawater reverse osmosis, un filtrashon di reverso na preshonnan haltu. Esaki tin un efisiensia sumamente haltu kompará ku ora bo hasié via destilashon evaporashon. E ta su rendement ta un 400%, 600% mas haltu, e ta mas mihó. I bo por a mira ku e resultado di esaki tabata ku nos por a baha e kosto di awa ku 33%. Na momento ku preis di zeta ta haltu mundialmente, strukturalmente nos ta hasi esaki. P'esei riba su mes mi ta kere ta un logro hopi grandi tambe, p'esei ta danki na e rebaho di awa, e tarifa di awa i elektrisidat ku nos inflashon tin un deflashon, ke men nos realmente nos kosto di bida a bira ménos ku loke e lo ta i loke e lo por tabata si nos a keda manteniendo nos mes riba fuel. Korekto. E ta sumamente importante paso si tuma nota, si mi tuma for di aña 2000 pa 2009 komo un ehèmpel, komo un referensia, bo ta mira ku e preis di awa ku elektrisidat a keda fluktua masha hopi mes. E tabata fluktua entre kuater si no ta nuebe bia pa aña. Esaki tabata trese kuné un instabilidat ekonómiko tambe. Pasobra kada bes e preis subi, produktonan ta subi dor di e impakto di inflashon. Pero ora e baha, produktonan no ta baha. Pero ora e subi atrobe, por ta el a keda den e mesun rech, e produkto a bolbe, tur produkto a subi. I su efektonan tabata hopi dramátiko. Ora nos a drenta den gobièrnu, nos a bisa esaki Ta un di e promé kosnan ku nos tin ku hasi pa stabilisá esei. Divorsiá e dos efektonan ku ora e preis di zeta fluktuá, nos preis di awa, no, nos tin ku loskoppel esei. I nos a logra basta bon ku esei, pasobra na aña 2010, dos bia so e preis a fluktua. Un momento el a baha, un momento el a subi un tiki. Na 2011, dos bia so, mesun kos, baha un ratu, subi un ratu. I na 2012, un bia so, na momento ku nos a baha awa ku 33% i elektrisidat ku 16%, el a baha e úniko bia. Anto for di e momento ei te awor ki 2013, ningun momento mas esaki a kambia. Esaki a trese un stabilidat hopi importante pa ekonomia i pa e poder di kompra na Aruba. I tambe, manera Tom ta bisa, dor di e bahamentu e impakto tabata sumamente positivo, ku awor ki nos tin un deflatie ku ta yuda bo tambe den diferente aspekto di bo ekonomia. Dus esei ta importante. E di dos fase ta awor ki ku nos a kambia e sistema di produsi awa ku koriente via bai for di sistemanan konvenshonal pa sistemanan muchu mas moderno. Awor ki e siguiente step ta pa nos kambia nos kombustibel, heavy fuel oil, kambi'é pa gas natural. Esaki nos ta hasiendo via un proyekto huntu ku Gasunie Anthony Veder di Hulanda, huntu ku awor ki Shell tambe ta envolví den esaki. Ta un proyekto sumamente importante i bo ta mira kompanianan renombrá mundialmente, manera souiso Gasunie, pero tambe un Anthony Veder, pero sigur un Shell, ta mustra e seriedat ku nos ta anda ku e proyekto aki. I esaki dentro di algun siman nos tin bishita atrobe. Siman pasá nos tabata tin bishita kaminda presentashon a wòrdu hasí. E ta bayendo den un direkshon sumamente interesante, hopi bon. I nos ta bai e ora ei despues di e transishon ei, nos ta bai sigui, esaki ta yuda bo pasobra ta baha e kosto di utilidat, sigui bai den e direkshon i nos ta traha den esaki konstantemente den e direkshon di energia alternativa full na Aruba. Keme nos ta premira ku den e próksimo aña den todo kaso e e konvershon pa gas lo trese kuné ku nos lo por mira atrobe un preis atrobe mas abou atrobe. Sigur sigur. Sigur sigur. Nos a bin, nos a baha e e konsumo di fuel oil mas o menos ku kasi dos tersera parti di lokual e tabata algun aña pasá. Esei ta un impakto sumamente grandi. Na momento ku nos kambia for di fuel bai for di heavy fuel pa LNG, por ehèmpel, e parti ei di fuel ku nos ta usa ainda, bo lo mira un diferensha den preis den dje di sigur un 30 pa 40%. Anto una bes nos bai over pa e energia alternativa, anto e ba kaba eigenlijk ku e fuel e fuel ei. Pero semper bo mester tin un backup systeem si. Anto dus web lo ta sumamente importante p'esei. Nos ta un pais chikitu kaminda suministrashon di awa ku koriente di un kalidat haltu ta sumamente importante i nos tin ku garantisá esaki tambe. I e ta bai baha e kosto total di operashon di e kompanianan estatal, pero e kompanianan estatal ta haña tempu tambe pa prepará pa esaki. E no ta intenshon nunka ku ningun hende ta pèrdè trabou. E kompania ta gewoon e teknologia ta kambia. I atrobe nos por ta orguyoso di nos kompanianan estatal paso nan ta hasiendo un tremendo trabou, e trahadónan di web, Elmar, pero otro kompanianan tambe pa suministrá un kalidat di awa potabel i elektrisidat di un kalidat sumamente haltu, si no ta e mihó na mundu, pero tambe un un suministrashon konstante ku ta pone nos tòg den e kategorianan mas haltu di mundu pa ku reliability den e produkshon i tambe suministrashon di e dos produktonan aki ku ta sumamente importante. Dus tin hopi trabou, tin hopi trabou na kaminda riba e parti di solo, bientu, pero awanan di laman tambe. Nos tin diferente proyektonan ku nos ta traha riba dje. Dus ainda falta hopi. Riba e parti di, por ehèmpel, finansas públiko, tambe nos ta keda den e direkshon ku nos a bin ta trese dilanti for di komienso di gobernashon, ku nos ta bai sania e situashon di finansas públiko. Nos tabata hopi habrí den esaki. Promé ku nos bai riba finansa, p'esei por ta nos por warda finansas pa e di dos parti. Laga nos kaburato por ta mas riba e parti di energia. Un di e kosnan ku Aruba a hasi hopi fuerte den e periodo tras di lomba di gabinete Mike Eman I tabata espesialmente pone atenshon mundial tambe di komo manera green conferencesnan, per TNO, diferente kos, aksènt di Ruba. Kiko nos por ferwachta den e periodo aki pa sigui Aruba ta un parti, laga nos bisa, di un showcase? Aruba. Aunke showcase no ta tur ora tin un kos, e ta mustra manera ta un show, pero mi ke men e show den e sentido, pero mas bien un vitrina anto. Pero e ta un algo, e ta agrega balor na nos pais Aruba. No ta solamente locual nos ta haciendo na Aruba, pero Aruba ta wordo mira tambe door di mundo cu ta tuma e liderazgo den esaki. Y mundialmente tin hopi institucionnan renombra y paisnan grandi cu ta wak esaki positivamente y kier traha cu Aruba tambe den esaki. En berdad, nos sa cu TNO, cu ta un institucion hopi conoci di un calidad sumamente halto di profesionalismo na Hulanda, pero Europa tambe, cu bin Aruba establece un branch aki, un oficina aki, cu ta haciendo hopi trabou hunto cu gobierno di Aruba, hunto cu compania di utilidad. Hasta den region tin hopi interes for di Colombia, for di Venezuela, for di Brasil, hasta for di Cuba, pa traha cu TNO y nan tur ta wak Aruba como e centro den esaki, cu ta hopi bon. Ke men kos ku nos a lo largo lo bai eksportá e konosementu aki. Si. Y esaki ta netamente e locual cu Prome Minister y Gabinete Mike Eman ta trahando riba dje, ta e pilar economico nobo, caminda Aruba ta bira un hub di knowledge, kennis, y pa facilita tambe procesonan den region. Y esaki ta un di e ehempelnan bibo cu tin, cu ta funcionando tambe. Nos tin tambe Carbon War Room, cu ta un institucion cu tur rond di mundo ta wordo aprecia y respeta, cu Aruba ta traha cune. Carbon War Room adopta na moda di papia Aruba como su modelo pa mustra resto di mundo e direccion cu Aruba ta bayendo, con Aruba ta pak esaki aan y tambe un bes mas cu den futuro Aruba lo bira e centro cu ta bay exporta e kennis aki pa resto di mundo. Cu e hubfunctie atrobe y caminda nos Arubianonan, por ehempel, cu ta studia tur rond di mundo, por bin Aruba y riba calidad sumamente halto di educacion. Por traha na Aruba, cu ta algo cu sigur ta bon pa nos na Aruba, pero e lo yuda e economia di Aruba como un pilar nobo. Nos tin e New American Foundation den esaki tambe, nos tin ECLAC, nos tin tambe CREF. Por cierto, aki e Green Conference tambe ta un mas grandi wanta den di e cuater ultimo añanan. CREF ta e Caribbean Renewable Energy Forum. Nos ta spera cu e aña aki, for di exterior, casi 1000 hende ta bay atende cu e congreso na Aruba, e conferencia. Dus tambe ta sumamente grandi. Nos ta bezig ta pa organisa full e logistica den esaki. Si mi ta corecto, e ta e weekend di october 8, 9 y banana. Nos tambe tin un cantidad sumamente grandi di ministernan cu tin responsabilidad di energia boinan cu ta bay bin for di diferente parti di region, pero for di otro paisnan tambe fuera di nos region. Dus tambe ta algo sumamente grandi. E idea tambe nos tambe presenta e diferente trabounan cu Aruba a bin ta haci y cu e trabounan mas cu falta. Dus por spera hopi cambionan. Manera Tom sa, nos ta bezig cu exploracion di awa territorial di Aruba pa cu wak si tin reservanan den subsuelo nan bou di awa. Y esey nos ta bezig cune, ta bayendo den bon direccion. Den october nos ta spera di haya un rapport final di esaki tambe pa e prome fase cu ta e exploracion seismografico di dimension 2. E ta mustra hopi interesante. Anterior e decision y anuncio lo wordo tuma duna tambe si ta bay den e di dos fase cu ta exploracion seismografico pero dimension 3. Ku ta mustra hopi interesante, ku tin hopi interes p'e. I despues di esei lo analisá tur e datosnan pa sigur esaki lo transkurí den aña 2014 pa e ora bai wak si nos ta bai hasi proefboringen. Esaki lo trese, si tin e reservanan aki, lo trese hopi kambionan pa Aruba, struktural, pero tambe lo wòrdu usá spesífikamente pa sigui bai den e direkshon bèrdè ku nos ta bezig kuné. Paso komo ta bisa hydrocarbons, dus ku ta e fosil, no ta wòrdu usá pa energia so, e ta wòrdu usá pa traha produktonan tambe pa otro industrianan. Nos ta wak esaki mas bien pa e direkshon ei, pa trese industrianan nobo na Aruba, pero sigui bai e mesun industrianan nobo aki ta krea fondonan pa Aruba, ku Aruba por sigui konsentrá den e direkshon di energia alternativa, pasobra esei ta e kaminda pa bai, e ta e kaminda mas responsabel i e ta e kaminda mas sostenibel tambe pa bai den dje. Televidentenan, esaki ta Mesa Rondó pampiando ku Minister Ingeniero Mike de Meza, nos Minister di Finansas, Utilidat, Komunikashon i asina nos ta sigui. Asina nos bin bek, nos lo bai papia riba partinan di esaki, pero nos lo bai pone poko mas atenshon tambe riba e aspekto di finansas. Asina nos bini bek. Televidente, manera nos a bisa esaki ta mesa rondó papiando ku Minister Ingeniero Mike de Meza i akinan nos ta for di e eks ofisina i stashon di ambulans, pero ku a bira awor aki ofisina auxiliar di Ministerraad di Aruba, situá na San Nicolas, den Pastoor Hendrikstraat, un tiki pabou di YMCA, pabou di Chola Feest. I manera mi a bisa na komienso kaba den mi introdukshon, ta un ofisina tur afó ke men mi ta kere sa ki ta un de bon atkisishonnan ku San Nicolas a haña. Un di e kosnan promé ku nos bai riba finansas, hopi biaha krítikonan ta bisa ta bon, semper ta primintí San Nicolas i nunka San Nicolas no a ta haña. I mi a sinti diferente biaha ku bo no a ta kompartí e opinion enanan muchu hopi. Abo ta sinti bisa ku tin hopi kos pa mustra kiko e ultimo kuater añanan aki a hasi pa San Nicolas. Sigur sigur Tom. Mi ta kombersando ku diferente hende i e ta laga bo sinti sumamente positivo i hopi bon ora bo skucha hendenan di edat ku tei muchu mas aña ku mi mes ta na bida ta bisa bo ku esaki ta promé bia den nan tempu di eksistensha, den nan bida ku nan a wak ku un gobièrnu realmente a duna atenshon na San Nicolas. Nos tin diferente proyektonan ku a tuma lugá. Esaki ta lokual nos a primintí tambe ora nos a kampañá na aña 2009. Nos a hink'ele den e programa di maneho di Gabinete Mike Eman. E tabata un parti integral di e maneho aki i ta tin un prioridat i tin un prioridat sumamente haltu. Nos a bisa ku Aruba en general mester haña su atenshon. San Nicolas partikularmente nos ta bai enfoká riba e nesesidatnan básiko pa trese e kalidat sosio-ekonómiko, e bida di e habitantenan di San Nicolas i bisindario mas hustu, mas na nivel i esaki ta nifiká mas servisio tambe di gobernashon, lokual nos hasi tambe. Si mira awe kuantu servisio mas ta duna na e hulpbestuurskantoor Censo na San Nicolas, ta un diferensha sumamente grandi. I tambe nos ta bezig awor aki i preparando pa bai rekonstruí e hulpbestuurskantoor kaminda e ta bai bira un multi fasilidat pa akomodá diferente aktividatnan, no? Dus multifunctionele accommodatie. E ta bai bira un proyecto sumamente bunita, grandi, caminda hopi mas servicio lo wordo duna na San Nicolas mes. Nos tin e oficina di turismo cu ta duna informacion cu historicamente semper tur hende tabata bisa cu tabata un necesidad pa San Nicolas haña esaki. Nos a hink'e tambe den e programa di campaña, e programa di partido na 2009 y nos a cumpli cune tambe. Nos tin un departamento di labor tambe na San Nicolas cu anteriormente nos tabata tin. Un cierto momento esaki a wordo cera. Nos a hinkele den nos programa cu e tipo di servicionan aki ta sumamente importante. Nos tin esey tambe. Nos tin diferente Cambionan cu a tuma lugar, por ehempel na postkantoor, nos a amplia patras y drecha, renova un parti caminda douane di Aruba na San Nicolas. Ta bay den dje, esey ta cla, wardando riba e meubilair pa douane bay eyden. Awor cu nan ta sinta den e edificio, ban bisa bieu, di Uncle Louis Store, cuminsa wordo renova, dus nan lo move bay nanan. Nos ta bay inicia muy pronto cu e renovacion di ex-gebouw di DOF, caminda, por ehempel, Departamento di Telecomunicacion ta bay move bay den dje. Nos tin tambe DIA, e Departamento di Informacion Electronico di Pais Aruba, ta bay move den e gebouw tambe. Tin algun otro hulp departamento tambe cu ta bay sinta aden y nos tin, por ehempel, na e Centro Medico Bieu, cu tambe lo wordo renova completamente, cu awor cu ya caba tin e Departamento di Medio Ambiente, pero tambe un parti grandi di asunto social cu ta den dje. Nos ta haciendo esey. Nos ta hincando contenido real den EMSA, e Centro Medico nobo, y muy pronto colega Visser, e director di EMSA, hunto cu mi persona lo bay haci un par di inauguracion eynan di otro servicio sumamente importante cu bay cuminsa wordo duna eynan hunto cu Baptist Health, ta bay den un direccion hopi bon. Asina nos tin diferente proyecto. Nos tin proyecto tambe, por ehempel, na Johanna Morto Complex, De Vuist. Di parti nan di San Nicolas cu historicamente a wordo neglisha mas hopi mes. E tabata un berguensa pa con nos tabata tin nos ciudadanonan ta biba den dje. Anto bisa hopi hende, desaroyo di un pais y intencion y boluntad di un gobernacion, bo por mir'e den con e ta trata su hendenan cu menos entrada, cu mas necesidad. Y nos a demostra cu nos tin hopi atencion pa e personanan cu tin necesidad socioeconomico, cu ta mas vulnerabel, cu ta menos afortuna financieramente. Y si bo bay mira awe con Johanna Motor Complex ta un joya di un proyecto, hende ta sumamente contento. Tin hasta hende cu ta jaloers pa mira con bunita e lugar bira. Caretera, tambe edificio nan tin cura, nan tin trottoir. Antes, bo sali for di cas, bo ta cay, na modi papia, riba caya. Anto caya di santo no tabata tin luz, iluminacion den bario, no tin caretera, ta gewoon santo, no tabata tin trottoir, no tabata tin cura, un situacion sumamente mal. Awe, tur esey nan tin. Si bo mira De Vuist, De Vuist un otro parti cu no tabata tin iluminacion, no tabata tin atencion, ta dunando un joya di proyecto cu ta tumando den un lugar. Si bo mira un Diamantbergweg, cu ta un lugar mas bunita cu tin na Aruba, ta riba un sero, ta baha, pero historicamente el a wordo laga como un adopted child, ban bisa, cu ningun hende tabata duna atencion. Henter un cambio di infrastructura ta tuma lugar eynan. Un biaha e parti di infrastructura ey caba, nos por cera e caminda principal, cambi'e totalmente, anto parti paso tambe edificio completamente nobo pa tur habitantenan por biba den, anto nos ta renoba e parti pa nort. E ta un proyecto sumamente bunita y mi ta sumamente orguyoso pasobra como mucha mi tabata hunga bala ey ariba nan y cana nan y semper te dia di awe mi ta bisa cu e lugar tin asina tanto potencial. Hende nan hopi humilde ta biba nan, un lugar sumamente bunita y awor cu cu bira mas grandi, bo por contribui y ta parti di un desaroyo cu for di ora bo tabata mucha, bo tabata mira esaki, ta algo sumamente great. Bo tin verder si pasa na Lago Heights, por ehempel, bo tin e veld di baseball tambe, cu pa aña a wordo permiti tur sorto di cos. Bo bay eynan awe Tom, y mi ta invita pueblo bay na mira un joya di un proyecto di un parke di baseball full-fledged. Ja, cu su home run fence, cu tribuna, dugout special, luz nan, sumamente bunita. Muy pronto nos ta inaugura, ta cla caba pa casi 90%. Bo tin Esso Heights, renovacion di henter facilidad recreativo eynan, beautification di cas di pueblo, cu nos a verf, yuda drecha, caminda habitantenan mes a yuda den esaki, nos a haci, por ehempel, na Mabon tambe. Bo tin na Lago Heights mes cero cu ta bin abou, pa yega Esoville, bo ta mira un parke sumamente bunita eynan, cu eigenlijk ta dedica na e personanan cu tabata biba eyriba nan. Di e Bachelor's Quarter, antes tambe den boca di pueblo nos tabata yama Naked City, pero ta un area caminda hopi di e musica Caribense, calypso, soca, a sali for di dje, caminda eigenlijk entre nan cu Village tabata tin e Juve cu a cuminsa for dje nan hopi actividadnan carnavalesco. Nos ta dedica na den un parke sumamente bunita pa familiaresnan. Nos tin Pastoor Hendrikstraat ku muy pronto ta bai wòrdu renobá kompletamente, a wòrdu firmá pa esaki kaba. Nos tin e Carnaval Village, nos a kaba di kita un parti di e muraya pa expose esaki. Awe mi a pasa mi a mira ku nan a hasi paden full limpi, dus e siman aki nan ta kuminsá kibra tur e muraya, ser'é ku hèki pa e konstrukshon tuma lugá. Ya kaba nan ta den e proseso pa bai wak ken ta e kompania ku lo gana e trabou aki pa den òktober kuminsá traha riba dje. Esaki mester ta kla pa e soka ku kai su kosa, Monarch, ku ta bai bin i nèt despues di esei ta sigui kabel e ful. Pero e ta bai ta sumamente bunita, algu históriko, hopi grandinan semper ker a wak esaki i mi ta sumamente kontentu ku mi por a kontribuí ku esaki pa historia di San Nicolas i tambe Aruba. Nos a kumpra e kompleho komo gobièrnu di Green Hill Supermarket nèt banda di rotonde pariba, einan ta bin un Carnaval Museum. E ta bai ta e Carnaval Museum mas grandi, si mi ta korekto, den nos region. Algu sumamente great, kaminda nos por bai eksposé tur e historia di Carnaval di Aruba, for di komienso i asta e pri, ban bisa komienso di e Carnaval organisá na Aruba. Nos ta hasi 60 aña otro aña, ke mende esaki lo ta un kos sumamente bunita. E diseño ta kla. Nos ta den e finalisashon di aprobashon ku FDA riba esaki. Gobièrnu mes a invertí por lo menos 2.5 miyon riba esaki kaba. Esaki tambe ta bai ta algu sumamente great paso nos den tur esaki San Nicolas ta bai haña kuater museum pa kuminsá. Unu ta e Carnaval Museum, sumamente algu bunita. E Industrie Museum n'e Watertoren. Watertoren ta otro proyekto ku nos a haña el den un situashon hopi deplorabel. Nos a drecha esaki. Bo ta mira kon e ta pará. She stands tall, proud. Ta wak over di su yunan di San Nicolas. I nan ta bin Industrie Museum, ku ta bai wòrdu gesponsor dor di Utilities, web, Elmar, Seta, Triple A. Nos tin e Community Museum tambe, ku awor aki ta na e ex Brenchi gebou, ku ta GSM, e Guinness School of Music, ku nos a sera un akuerdonan ku Monumentenfonds, Monumentenbureau. Ku a kumpra e ora e Nicolaas Store, ku ta un di e gebounan mas konosí na San Nicolas. Karga e nòmber tambe na San Nicolas, pero e famia tambe tabata karga e nòmber di Nicolaas, ku nos ta bai renob'é pa e Community Museum bai den dje. Nos ta bai tin un Sport Museum tambe den Joe Laveist Sport Park. Joe Laveist Sport Park ta den pleno renobashon, ta bai bira un fasilidat deportivo ku segun e standardsnan internashonal ku ta bai tin vèlt di futbòl i di beisbòl di yerba, henter e trubina ta wòrdu kambiá, bo no ta bai tin ningun pilar mas ta stroba bo di wak, e ta bai haña un deseño manera for di e mesun ingenieronan na Beijing ku a traha e kompleho tempunan ya di e Weganan Olímpiko, dus nos ta sperando pa dus ful e trubina ta bai haña un solo dak. Entonces e ta bai ta algo sumamente great. Asina tin diferente proyecto. Nos tin e Green Corridor cu ta bai bin, cu ta bai ta sumamente Ta bai yuda San Nicolas masha hopi. Sigur, sigur. Anto e ta bai cu un parti grandi di San Nicolas y nos a bin cu e incentivonan fiscal pa yuda comercio na San Nicolas. Awor nos mester bai papia si riba financia, pasobra na cay bisa mi nos falta apenas 5 minuut mas pa bai ke men ta kere nos no ke papia riba finanzas. Finanzas manera mi a bisa ta. Semper tabata un preokupashon pa tur gobièrnu i mi sa ku hopi a wòrdu hasí den e periodo tras i lomba. Kiko nos mester por bay expect awor aki den e próksimo 4 añanan pa lokual ta e atenshon riba finansas? Nos tin, manera mi a bisa, un 4 minüt so mas pa bay. Si. Sigui bay den e direkshon pa saña e finansas públiko. Nos a bisa efe kuminsamentu di gobernashon ku saña e situashon di finansas públiko, foral den momentunan di krísis. Bo mester ta kouteloso kon bo ta hasi esaki, paso no laga niun hende gaña bo ku bo por bin djis hisa impuestonan anto kere ku no lo ta tin efektonan riba ekonomia. Wak kiko a pasa na Hulanda ora a tuma e medidanan inkomstenverhogende maatregelen. Ku awor aki tin e motor di ekonomia stagná. Esaki ta efektonan ku bo tin ku wak bon pa bo prevení, pa bo no haña bo den un situashon asina. Nos a bisa bon duidelijk, nos a bin ku un meerjaren financieel kader, nos a mustra duidelijk. Se ta hopi doló si bo disidí di di biaha tuma, señor bo ta papiando di ho manka práktikamente bo ekonomia. Sí, bo ta tranke ful. E mes lokual ku bo ta kere ku ta bai yuda bo saña e situashon. E ta bai korta bo despues. Sí, esei bo ta mira den otro paisnan. I nos tabata tin situashonnan ku e fondonan soshal ku nos mester a duna hopi atenshon, APFA, SVB, AZV. Enfin, nos ta bin ta traha riba tur esaki den un forma di diálogo soshal. Awor ki pa futuro e ainda falta pa sigui saña e situashon finansiero di Aruba ku ta bayendo den bon direkshon. E 3% ku tur hende ta papia di dje di bo financieringsbehoefte versus bo GDP, nos ta bin ta baha esaki for di nuebe punto plus na shete plus na e tabata sinku plus of banda di seis, awor aki e ta na kuater plus i pa otro aña yega na e 3% pa nos 2016 nos yega na e balanced budget, bayendo den bon direkshon. O nos mester hasi hopi di esaki tambe si nos ke bini na remarka pa e financieringsregelingnan nobo ku interes hopi mas abou ku nos a apliká huntu ku Hulanda, Pele? Sí, esaki ta konta pa e relashon huntu ku Hulanda, pero tambe e relashon internashonal i pa nos mes tambe. Nos nos a weather through hopi shocksnan. I ora bo weather through hopi shocksnan, bo tin ku tin un well calculated plan kon bo ta bai saña e situashon. I atrobe e rating di bo ta importante. Na fin di dia Aruba tin un rating sumamente haltu awe. Nos tabata un tiki mas haltu na un di nan, pero kere mi, despues di e crisis financiero economico mundialmente, tin hopi pais ku no a baha di rating pero a donder den otro, si mi por yam'é asina, kai den otro henter economianan, pasobra nan a tuma e decisionnan ku nos por skucha nos Oponentenan politico ta papia di dje, e direccion cu nan ta tabata kier a bay ta direccion cu hopi pais a bay y bo ta mira cu henter e economianan a derumba den otro. Nos ta tuma un well calculated, well balanced approach di un pakete di alternativanan caminda nos ta empuha, nos ta yuda nos economia y awe nos ta mira cu tin pleno confiansa bek den economia. Nos ta mira tambe e parti. Entradanan di gobièrnu a yuda tambe, ekonomia a yuda entradanan di gobièrnu den último Sigur, añanan. sigur. Esei ta e desishon paso e lokual ku a kousa e tough times finansiero ta e kaida di ekonomia. Na Aruba ekonomia a kai dor di e krisis mundial ku 15%. Na Europa, Merka bo ta papia di un 2% i nan mes tabata tambaleá formalmente na lugarnan manera Grecia, Spaña, bo ta papia di kuater, 6% ku a derumbá den otro. Na Aruba esaki tabata 15%. E pais ku a wòrdu afektá mas severo den henter nos region. I mira kon nos ta sali fech'é. I ki minister ta premirá pa e próksimo 4 aña ki ekonomia lo bai yuda na kaha di gobièrnu? Sí, e ta bai yuda. Nos ta bai tin un ekonomia ku ta bai krese for di ban bisa 2%, 3 te yega te ban di 4,5% ku ta bayendo den un bon direkshon. Hopi importante den esaki ta no lokual tin awor aki ad hoc. Bo tin ku wak e trendnan. E trend ta duidelijk ku nos ta bin ta baha e deficit finansiero, dus e financieringsbehoefte, nos ta bin ta bah'é trendmatig. Duidelijk ku bo tin un plan struktural. Meskos ku nos ekonomia bo ta mira trendmatig nos ta rekuperá for di negatief 15% pa bo ta positief 2, 3, bayendo pa 4,5% is a very well job done. I bo ta mira den raportnan di Fitch, Standard and Poor's, IMF, nan ta bisa bo tambe hopi di e desishonnan ku gobièrnu tuma ta korekto, tabata na e bon momento, pero nan ta bisa ainda falta tambe. I nos tambe ta bisa esei, hopi hende ta bisa nos bon trabou, nos ta bisa nan danki, pero ainda falta hopi trabou. These are not easy times, they are very difficult times. And anto bo tin ku tuma bo desishonnan well balanced, pasobra bo tuma desishonnan malu, bo ta bai stagna henter bo ekonomia òf bo ta lag'é kai den otro. Awe, Aruba ta den pleno progreso. Tin infrastruktura, bo ta mira tur rònt ta tumando lugá, skolnan ta wòrdu drechá, kompanianan nobo ta bin Aruba, invershonistanan nobo ta bin Aruba, barionan ta wòrdu drechá, turismo ta oumentando, desempleo ta bayendo bèk abou. Very good job. Anto mi ta orguyoso di ta parti di esei i nos tin un prome minister, un lider di nos partido ku ta un visionario, un persona ku no ta drumi. Tiki, pa mi, personalmente, mi nunca a topa un hende den mi bida cu ta asina dedica un pais. Tom, mi ta tuma, si bo no ta mind, un minuut pa pa elogia. Pasobra e ta importante. Si nos kier pa e pais aki sigui bay dilanti, nos mester realisa cu nos mester duna confiansa na personanan cu ta dedica cu nan bida pa un miho Aruba. Y nos tin un Prome Minister cu ta haciendo trabou sumamente grandi, duro, dificil, un visionario cu no ta bay drumi sabiendo cu tin hendenan cu ainda tin problema, hendenan cu tin necesidad. Mi ta bis'ele un persona cu no por wanta un florin den su man, paso e ta compartiele cu su, ban bisa, su ciudadanonan. Un persona cu no por sintu caminda come, paso e no por come si e ta mira otro hendenan ta sinti nan cu no tin un pida pan. Y un persona cu un curason grandi cu atrobe mi ta bisa e no ta drumi hopi bia, mi ta pidiele pa sosega su curpa, pasobra nos mester di dje pa hopi aña mas pa sigui lidera e pais aki, pasobra e ta bon pa bo, Tom, e ta bon pa tur hende, pa tur e ciudadanonan, e ta bon pa mi, pa mi yiunan, cu nos tin personanan manera Mike Eman, cu tin un team cu ta traha sumamente duro. Pero bo sa, bo tin un bon team, pero si bo no tin un bon lider, bo por haya bo den situacionnan cu na fin di dia no ta duna su rendimento. Nos tin un lider cu mi ta spera cu Papa Dios lo bendicione pa e ta na mundo pa hopi aña mas, paso Aruba ta bay dilanti y nos tur ta bay dilanti como ciudadanonan di Aruba. Y un cos cu semper lo mi spera ta cu ora nos bira bieu of nos no t'ey mas, cu nos por laga un bon Aruba atras pa e generacionnan cu ta bin nos tras y tambe pa mi mes, mi yiunan, mi famianan, bo sa, mi bisiñanan, con Aruba bay dilanti. Y cu un persona manera Mike Eman, nos ta bay yendo den bon direccion y Dios bendicionele pa hopi aña mas. Minister, masha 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 danki. Mi ta kere nos a pasa un ora aki nanan hopi rapido, ta mustra manera ora a bay laga nos y pero nos a mi ta kere revisa hopi cos loke a tuma lugar y loke falta pa tuma lugar. Nos sa hopi biaha ta a base di resultadonan cu ta tin den ultimo 4 añanan, bo por mira kico tin pa e siguiente 4 añanan akinan. Y kinan mi ta kere nos tin un tranquilidad cu tin hopi cos ainda pa bin tuma lugar fuera di loke a tuma lugar caba. Televidente, pasa un bon nochi.